Snăn Jrai New Free lŏm kơ čih čang mĕt khua ƀing dŏ ƀôn sang lăm ƀing găp khăp iêng. Snăn rơnŭk anai drei ƀuh lăm čih čang mơnơ̆ng ta pưk sang lăm hmam dih anai dih mơ̆ mâo dŏ lŏ ôh, thậm chí ră pia anŭn anăk Đêga đuaĭ dăp, đuaĭ ala dăp ngư, đuaĭ ala čar Mi, čar Prăng, mơdah đuaĭ ala Thái Lan, ăt kơnuk kơna cộng sản tiŏ duah bi mdjiê mơh. Sĭt mơ̆ng đưm đă truh lă lâo truh tơ anai hĭn msĕ mơh. Snăn lu pô hiu đuaĭ hrơi mơ̆ Thái Lan, nao pơ čar Mi msĕ mơh. Tơlơi hrăm ar čih čang bruă, ñu hưn dah kơ tơlơi ră pia tŭ juă ngă sat hlăm tơlơi đaŏ. Hlăm tơlơi ñu tŭ juă ngă sat, hlăm tơlơi mơ̆ mâo tơlơi đaŏ ôh. Hlăm tơlơi Yuăn ñu pia anŭn mơ̆ mâo tự do đi lại ôh, mơ̆ mâo ñu pia tự do lập hội ôh, mơ̆ mâo tự do ñu pia báo chí ôh. Ƀiădah čih čang bruă anŭn sĭt ngă. Truh lĕ čar tač ngao, ta truh ta tlâo lĕ sĭt ngă. Mơ̆ mâo dơr ôh tơlơi kơ tŭ juă ngă sat ôh. Truh tơ anŭn msĕ si ñu tập trung về kinh tế yơh. Snăn kinh tế anŭn drei mơ̆ mâo ôh lĕ drei ƀu lui kinh tế, tơ mơ̆ mâo kinh tế ôh drei mơ̆ mâo hơdip ôh, ƀiădah jih hlăm tơlơi chính trị Yuăn pia. Hlăm tơlơi krŭ anai anŭn drei mơ̆ mâo đăm mdei ôh. Snăn sa mlan drei mă bruă ăt brŭt sa mlan mơh. Ƀiădah sa hrơi đôč, iâu bi mguôp hlăm tơlơi trông sai bruă kơ anăk Đêga drei. Kơ tơlơi hưn dah, tơlơi kơnuk kơna tŭ juă ngă sat anăk Đêga drei, ƀiădah mơ̆ mâo sa čô ôh. Snăn yơh ñu čih hlăm hdruôm hră kâo ƀuh anŭn msĕ si hdruôm hră Mathiơ, kơdrêč 6, ñu čih êlan 34. Snăn čih čang bruă drei ƀuh klă sĭt yơh. Snăn kâo mơ̆ djŏ khua pô mtô ayŏng amai adei. Mơ̆ djŏ kơ djŏ pô mtô ƀiădah kâo čang dlăng hlăm ñu čih êlan 34. Snăn. Snăn đăm uêñ hning ôh kơ hrơi mgi, kơyuadah hrơi mgi, diih srăng uêñ kơ hrơi mgi. Grăp hrơi mâo tơlơi gleh kơ grăp hrơi. Yuăn pia ñu chớ lo lắng về việc về ngày mai, việc ngày mai lo cho ngày mai, sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày ấy. Snăn mơ̆ čang hrơi sa hrơi, sa mlan mơ̆n ai ñu sa hrơi đôč, drei bi mguôp trông sai bruă kơnuk kơna tŭ juă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975 truh kơ anai jing 49 thŭn êgao laih. Ƀiădah drei bi mguôp anŭn drei duah ih dră êlan. Čang brei ru ƀôn sang drei. Čang mâo tơlơi hơdip mda, čang ru ƀôn sang drei hlăm tơlơi blŭ. Sĭt ngă tơlơi kơnuk kơna tŭ juă nanao hĕ. Drei mơ̆ mâo Yuăn pia xu hướng, mơ̆ mâo phương hướng ôh hĕ. Čĕ tơlơi êlan, čang pia anai êlan ih dră. Čang duah êlan ƀôn sang drei, čang mâo tơlơi hơdip mda, čang mâo tơlơi êngiê tăp mđơr. Hlăm khŏm gơ̆p djơ̆ mơkăn hĕ. Ƀu mâo ôh. Truh mông anŭn ñu laĭ mơ̆ wăn ôh. Kâo nao mă bruă. Dŏ pơ Thái ñu laĭ anŭn huĭ anŭn čô ƀu brei prăk, huĭ čô lui kâo. Ñu hlăm kơƀông ñu laĭ čăt đaŏ Aê Diê, mâo Aê Diê. Tơdah mâo Aê Diê anŭn srek lĕ mâo Aê Diê kơ ƀuh. Mâo Aê Diê čih čang bruă. Hlăm kơđeh anŭn mâo dưi ôh Aê Diê. Drei mdei, sa hrơi, tơ mâo sa mlan, drei iâu bi mguôp. Snăn hmei tơm ngă laih tơ anai. Êlâo anŭn mâo hĕ 10 čô. Ƀrư̆ mlan lŏ anŭn mâo hĕ duapăn čô, ƀrư̆ ƀrư̆ lu čih hĕ dŏ dua tlâo čô. Snăn yơh, jing tơ mâo dua tlâo čô anŭn luč hĕ 500 bát. Pơ phung anŭn êma čô anai sa hrơi ñu mâo hĕ 500 bát. Snăn yơh kơ áp lực, ñu pia Yuăn pia áp lực, sĭt áp lực. Pơ mơ̆ anak thâo săng kơ, mơ̆ anak thâo săng ih ƀuh mơ̆, ñu laĭ snei ñu laĭ. Ih ƀuh ñu pia anŭn so sánh Yuăn pia. Ih ƀuh mơ̆, ih dih luč 500, sa hrơi anai arăng dih mâo 500. Truh hrơi anŭn mâo ñu pia anŭn mâo lŏn čar. Msĕ si anŭn čô mă bruă mơ̆ng ưm, ăt 30 prăk mơh, 35 prăk mơh. Arăng mrâo hrơi ăt 35 prăk mơh. Sĭt anŏ lơi anŭn. Ih ƀuh mơ̆. Dŏ anŭn ñu Yuăn pia ñu đánh về tâm lý, ñu tác động, đánh về tâm lý, čang brei drei du, čang brei drei wăt, čang brei drei mdei. Tơlơi hơdră yang sat. Ñu pia msĕ si ñu ăn sâu vào tâm trí chúng ta. Snăn yơh Yuăn ñu pia lo lắng. Anŭn chủ đề kâo čang khám phá, kâo mâo đăng lĕ mơ̆ čang phá. Lo lắng, lo lắng và lo lắng. Rŭng răng, rŭng răng, lĕ anŭn tơlơi rŭng răng. Tơlơi rŭng răng anŭn yơh drei, kơƀông drei laĭ mâo Aê Diê, snăn brơi kâo khám phá. Kơƀông drei mâo laĭ mâo Aê Diê, hlăm Aê Diê drei ƀu mâo ôh. Tơdah Aê Diê drei mâo Aê Diê anŭn drei mâo blŭ ôh snăn. Yơh mơ̆. Snăn drei ƀuh răm rai yơh, hlăm tơlơi Jrai ñu laĭ răm rai či ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Snăn yơh kâo ră lĕ ƀiă kơ tơlơi thŭn 1975. Anăk Đêga đuaĭ nao ti čar Mi dih. Hlăm anŭn ñu mâo ƀôn sang, ling khan, Lĕ mơ̆ khua mua mơsĕ si FULRO phŭn dô, Đêga drei. Ƀĕ truh tơ anŭn sĭt ngă, Yuan pia giải tán čih, mơ̆ lŏ. Mơsĕ si ñu mơ̆ ƀu kĕ ƀu mli rŏ ôh. Snăn anăk Đêga drei anŭn luč čih yơh, tơlơi ñu pia ăč mơi mơ̆ng Aê Diê. Yuan pia đang lĕ hra ñu truh tơ čar Mi anŭn čar êngiê laih anŭn. Ñu kŏ mjing yơh. Hlơi pô trưởng, trưởng, hlơi pô phó, phó, hlơi pô thư ký, thư ký, hlơi pô thư ký, thư ký. Hlơi pô mă bruă anai, mă bruă anai, hlơi pô chiến sĩ, chiến sĩ, hlơi pô ñu pia khan, khan. Laih anŭn drei dŏ mtô mtăp lŏ, čang brei čăt lu lŏ. Laih anŭn mguôp prăk blei sang pơ̆k. Tơ čar Mi ñu pia čar Mi anŭn drei có quyền ngă. Tự do mơ̆. Snăn ƀiădah ƀu ƀuh ôh lu suč. Laih anŭn lŏn kơnuk kơna Mi brei mơ̆ kơ drei. Čang brei mdơ̆ng anăk Đêga drei dŏ kơjăn, ƀu mơ̆ ôh, ƀu čang ôh dŏ mbĭt hăng arăng. Snăn Yuan ñu pia mơ̆ Sài Gòn hai. Anŭn anăk Đêga drei anŭn mơsĕ si tơlơi Yuan ñu dơi măt ƀâo mơ̆ lŏ lăm čuông. Ƀu mơ̆. Đơ ayŏng anai adơi adih nao čar Mi anŭn mơ̆ng thŭn 1975. Ka ôh. Mơ̆ mơ̆ čô kai drei mơnê mă bruă mơsĕ si arăng pia anŭn tham gia, ñu pia anŭn bruă ñu pia anŭn y tế anai. Mơ̆ anŭn a ñu. Nhất là quan trọng anai mă ñu pia anŭn vấn nhà nước anai, bruă nhà nước anai, ƀing tư pháp anai. Mơsĕ si Đêga drei ƀơi Việt Nam anai, tơ mă bruă ƀơi xã anai. Xã đội anai. Lĕ mă bruă công an xã anai, công an huyện anai. Anai, ƀu mơ̆ ôh ƀơi Mi tơ mă. Laih anŭn Yuan, tơ Yuan đôč, tơ mă ñu pia mă bruă khan. Snăn anăk Đêga drei anŭn lu hơduah tơlơi prăk piăng. Snăn anai, ñu čih hlăm hră khua pô mtô. Lĕ tơlơi anai kơ tơlơi adih. Snăn čih hlăm hră khua pô mtô kơdrêč 6 êlan 2. Čih snei. Hlăm tơlơi đe, hmâo sa čô mơnuih Aê Diê brei laih kơ tơlơi mdrŏng lu ngăn dŏ, laih anŭn tơlơi mpŭ tơl ñu amâo kơƀah sa mta mơnơ̆ng ôh tui si ñu čang. Ƀiădah Aê Diê amâo brei kơ ñu dưi yua dŏ anŭn ôh. Ƀiădah sa čô tuê yua hĕ dŏ anŭn. Jing tơlơi ai mang, jing tơlơi bi kơnap ñu. Iti. Snăn Yuan pia anŭn có một người Đức Chúa Trời ban cho sự giàu có. Dư dật. Nhưng mà nên lòng mong muốn không thiếu một cái gì, lòng mình mong muốn, nhưng mà Đức Chúa Trời không cho người đó xài mà cho một người khách lạ, đó là hư không. Snăn mơ̆. Ih duah prăk duah mah, ih srăng luč, rai luč. Tơdah mơ̆ tơlơi truh, tơlơi blah ngă, tơlơi ka thâo krăl tơnap anai. Si ngă, ti ñu ƀu châu Á, tơnŏk Biển Đông anŭn, ñu mơ̆ tơlơi mtuh hĕ, ƀu mơ̆ mtuh. Ƀiădah Triều Tiên, drei ƀuh hăng ñu ƀiă anŭn Nam Bắc, Bắc Hàn, Nam Hàn, ñu srăng mơ̆. Laih anŭn Trung Quốc hăng Đài Loan ñu srăng mơ̆. Tơlơi ñu truh ảnh hưởng truh kơ lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei mơ̆. Laih mơ̆n tơdah blah ngă tơlơi ư̆ kơpa truh anăk Đêga drei mơ̆. Snăn yơh, ih đăm rŭng răng ôh, đei ôh kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip yôm hĭn. Si ngă tơlơi hơdip anai tui si ñu čih hlăm Tơlơi Mmuñ Hơđăp, kơdrêč dŭm, kơdrêč 90, êlan 10. Đơđa 60, 70, 80 ăt djai mơ̆, ƀiădah si ngă. Tơlơi yôm hĭn, tơlơi kơngăt drei, tơlơi kơnăk čô drei, Yuan pia đời cha ăn mặn đời con khát, đời con khát nước. Drei asăn sai, drei anai kơ yua pô, asăn sai kơ yua čang brei, anăk kơ čô drei mơ̆ tơlơi hơdip mơda. Snăn đơđa, ayŏng anai adơi adih, đuaĭ nao Thái Lan, nao čar Mi, čar Prang si ngă. Ñu huĭ tơlơi arăng djai ñu sĭt hă. Huĭ mơ̆, ƀiădah tơlơi hơdip anai. Ƀiădah si ngă čang drei kôm tơlơi hơdip anai, rông tơlơi hơdip anai, čang pioh tơlơi hơdip anai, khĕ pô, drei pioh tơlơi hơdip anai, čang kơ anăk čô drei. Čang ñu pia anŭn, ñu pia anŭn, čang brei ngă pơ̆k prŏng sang prŏng. Snăn kơ ƀuh ñu čih hlăm hdruôm hră Tơlơi Mmuñ Hơđăp kơ ƀuh anŭn, 164, 164, êlan 4, êlan 3 anŭn ñu. 164, êlan 4, êlan 3. 146, 46, ayŏng amai adơi. 146. Êlan 4. Êlan 4, Yuan pia hơi thở tắt đi, loài người bèn trở về cát bụi. Ñu pia về bụi đất mình. Trong chăng ñu lĕ chính ngày đó các mưu mô nó liền mất đi. Có nghĩa là msĕ si tơdah ih wa ñu luč, kơđeh asar ñu, ih rah ñu hăng ia, kơđeh asar ñu ƀu jing ƀruih lŏn. Ƀiădah yam mơnơ̆ng ñu pơmĭn čang ngă ti drông lŏn anai čih yơh, snăn yơh, či čang kôm tơlơi hơdip anai, čang ngă duah pơ̆k prŏng sang prŏng, duah msĕ si brei anăk čô drei mơ̆ tơlơi jăk siam biă, msĕ si Yuan ƀu dŏ thành phố, ƀu ñu dŏ thành phố, ih ƀuh mơ̆. Ñu dŏ thành phố, ñu nao čar tač rơngiao, ñu duah anŭn kơ ană kơčô ñu xây dựng, Yuan ƀu xây dựng kơ gia đình ñu, xây dựng kơ ană kơčô ñu, snăn yơh, snăn yơh. Drei anŭn đuaĭ hrơi msĕ si anŭn dŏ tơ anăp, tơ lŏn ala dap kngư, tơ Tây Nguyên anŭn, tơ ala čar Việt Nam dih, tơjuă ngă sat đei. Ih lŏn jik bruă ngă hma ƀu hmâo ôh, sĭt hmâo ană kơčô drei. Yuan pia đời cha ăn mặn, đời con khát nước. Tơdah drei ƀu tui duah ôh tơlơi ngê, tui duah ôh tơlơi hơdip mơda ană kơčô drei ƀun rin anai, Khua Yang Yêsu ñu laĭ laih. Ih đăm čŏk hia ôh kơ kâo, ñu laĭ. Ih čŏk hia bĕ hla kyâo mơtah arăng dŏ ngă sat. Ih ñu čang laĭ đăm hia kơ ñu, hia kơ đeh anai. Snăn yơh tơlơi kâo čang pơtă mơtăn anai, čang iâu mơthưr ƀôn sang drei. Snăn kâo bơni laĭ čơk lu. Kâo ƀuh yơh kơ anai.